Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Софиум цуг Әрәсән суңһврин зөвин болн суңһврин йовудын сурврмудар олимпиадт диилвр бәрсн Юлия Репкинлә харһв. Әрәсән Герой Мингән Лиджиевин нер зүүдг Лаганя олн янзта гимназин сурһульчиг бәрсн диилврлә йөрәв. Мана баһчуд иим үй насндан иргч үйнрт үлгүр болҗ йовхд йир байрлҗанав. Альд сурһуль сурхан күүкн меднә. Дасх эрдмән ухалҗ, шүүҗ авч, иргчдән сансн санандан күрхд би иткҗәнәв гиҗ региона толһач темдглв. Элст болн Горно-Алтайск балһсд хамцу үүлдвр тогтаҗана. Бооцаг хойр хотл балһсдын һардачнр батлв. Муниципалитетнрин хоорнд күцәсн документд ЭГС-ин спикер Николай Орзаев болн Горно-Алтайскин мэр Ольга Софронова һаран тәвцхәв. Энүг күцәлһнә йовудт хулд-гүүлһнә, экономикин, номин-техническ, социальн халхар таал тогталһна, хамдан туризмин төсвс күцәх зура зуралгдҗана. Тер дунд зунын эрүл-менд батрулһна цагла бичкдүдин амрлһна цаг бүрдәхин тускар бас күүндвр давулгдҗана. Дәкәд болхла муниципалитетмүд сойлын зөөр хадһллһна, сән дамшлтарн хувалцх, баһчудын седвәрмүд болн йиртмҗин көрң күцәх зурата. Бамб цецгин фестиваль таңһчин райодар эклҗ давулгдҗана. Байрин керг-үүлдврмүд Яшалтан районд болҗана. Гиичнриг болн бәәрн әмтиг кә сәәхн йиртмҗин аһу болн сәәхн бәәдлд онц хальмг сойл болн кесг керг-үүлдврмүд негдүлҗәх зура соньмсулв. Цецгәрлҗәх теегт бәәх ик талвң деер хальмг урчнрин кегдлмүдтә ишкә гермүд, хальмг хувц-хунр өмсч, зурган цокулх әңг бүрдәгдв. Бичкдүдт шишлң зургин әңгд зурата аң-аһурсд таасгдв. Энүнд мөрнә болн ноһан урлд хәләҗ болхмн билә. Эврә чидлән сөрх саната улс армрестлингд саадгас хаҗ, келн улсин бөк бәрх арһ бас күрггдв. Эн җил Яшалтан районур ирсн зуульчнрин географь өврмҗтә болв. Энд Москваһас авн Екатеринбург, Волгоградас авн Владимир балһсдас ирсн улс хурв. Эдн цуһар эврә ухан-тоолврарн хувалцҗ, мана региона онц өвәрциг темдглв. Туристнрин кесг сувенирн кегдлмүд хулдҗ авч, хальмг улсин хот-хол амсхав. Бамб цецгин фестивалин йовудт мөрн сарин 20-лә болн 21-лә хотл балһснд «Махан фест» давхмн. Таңһчин гиичнр болн бәәрн әмтн мана келн улсин хот амсч, мастер-классмудт орлцҗ, хальмг урчнрин кегдлмүд болн бәәрн арһлачнрин хот-хол болн сувенирмүд хулдҗ авч чадҗана. Дәкәд болхла спортын талвң бүрдәгдхмн, энд бөкчнр, харвачнр кен сәәнән йилһҗ сөрлдхмн. «Бичкниг бүсл». Хальмг госавтоинспекцин көдләчнр саглгч керг-үүлдврин йовудт җолачнрин оньгиг бичкдүд хаалһин аюлд тусдг төрт тусхаҗана. Энүнәс саглхин төлә әәмшг уга болн бәрдг бүс олзлх кергтә. Иим зокалмуд күцәхлә, сән таалтаһар машиһәр йовх, җисәнә орлцачнриг харсх болн бичкдүд аюлд тусдг бәәдләс урдаснь саглх арһ өгчәнә. Дарани йовһн походт таңһчин баһчудын организацмудын шунмһа орлцачнр һарч йовв. Энүнә сүүлднь Басан Бадьминович Городовиковин балһсна ца бәәх резиденцд кесн субботник болв. Удл уга энд баһчудын гер секгдхмн. Волонтермуд эн объектин дотрнь болн һаза хурав. Урднь генерал-лейтенантын дач йовсн объект Хальмгин билгтә баһчудын суһрлдг орм болх зөвтә. Келн улсиг сойл негдүлнә. Хальмгин болн Бурятин артистнр ирсн улсиг эврә билгәрн авлв. «Ойрат Аренад» хойр ах-дү болсн келн улсин нертә артистнрин, дәкәд болхла «Джунгария» болн «Бумбин орн» дууһин болн бииһин ансамблин ик концерт давв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, энүнә һол күслнь үндсни сойл болн олн дунд тархалһн. Дәкәд болхла керг-үүлдврин спонсормуд 250 билетмүд олн үртә өрк-бүлмүдт, СВО-н орлцачнрт болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудт йилһв. Артистнрин өөдән чинртә билг үзхәр ирсн улс кесгтән мартгдшго сана-седкл зүүв. Дурта артистнрлә хамдан асхни байрин орлцачнр ду дуулв. Давсн керг-үүлдврин туст сәәхн тоолврарн хувалцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.